Faatalofa atu Tavai, ta polokalame masani foi aemaise le faafogafoga tapuai ma le ifua mai i fanuga lelei o si tatou atunuu mai lava i tinā ma tamā matutua, ia seia oo atu i le fanau iti feagai ma aoaoga, aemaise lava le faanonogamanu a le aufaigaluega totofi a le Atua, ia aua lava si o tatou atunuu. E faatalofa atu ai ma le agaga faaaloalo Tavai. Malo faafetai tele mo le faaavanoa mai foi o le taimi mo le ta polokalame le ogatotonu o lenei vaiaso ua ta atu i ai. Ua ou faatomua le ta polokalame femata lenei taeao, leaga o lea ua ta atu i ai vaitaimi pisi tele ia o faigamalaga foi o le a feagai aemaise i latou e tafafao i le tatou atunuu pele i Samoa. Ia, o le te iloa o se vaega lelei foi le ta faamanatu. Mai sa mea nei o tusi folau, ia e lelei foi le silafia e le atunuu, e taugofie atu ia le tusi folau e fai i le process time, e lava lelei le taimi, ia nai lo kama foi le faafuasei ia, ia eseese la tau o vaega, ia la tuu atu foi i lau Afioga e faamanino nai vaega ia faamolemole. Ia, faafetai ia Tavai i mataupu e tatalogo ai pea faamasafau i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, vaitau foi o le Kerisimasi ma tausaga fou, ia e tapena foi faigamalaga i Samoa ma nisi o atunuu. Ia e taua le tapa atu i le tusi folau o la e lelei atoatoa lona tulaga i le faaaogaina. Ae manatua foi Tavai, ia o Novema nei, Tesema i le taimi e tapuni ai le tatou ofisa i aso malolo. Ia, ae avatu pea i tuualalo i si o tatou atunuu i tautuana outou tusi folau. A faapea foi ua manaomia se tusi folau fou, ia e manaomia le tulaga o pepa fanau ma documents e mafai ai ona faia le tusi, tusi folau fou. Ia afai e manaomia se pepa fanau ae tapa atu ua leai se pepa fanau, ia tasi lena mea e umi ai ona faatali i Samoa se pepa fanau. Aemaise lava lenei vaitau i taugata o le pasese, ia e feoai ai i luga o vaalele. Ia le alu atu le malae vaalele ua uma ona totogi le return e toe foi mai ai, ae alu atu e le mafai ona faaaogaina le tusi folau. E tatau ona i ai se stamp, exemption stamp foi lea e mafai ai ona e alu i le one way ma tulaga faapena. Ae e leaga le alu atu i le malae vaalele ua expire le tusi folau ma tulaga faapena, ia lusi atoa na tupe. Ia ae tatau ona tapena mamao ma tapena ia lou tusi folau. E leaga foi lou taunuu atu i le malae vaalele i le vaveao, ia toe vili mai e le ma tala le ofisa mo se faatalaga i tulaga faapena i pepa malaga. Ia na tele lava lea o faafitauli e tulai mai, ia a o nei aso e tatau ona malaga fiafia tafafao. Tulaga faapena Tavai i le ta polokalame e tuualalo atu ai pea i le tatou atunuu, ia tautuana tusi folau ma tulaga faapena, aemaise le totogi le pasese a o mautinoa, ia e mafai ona e alu i le one way ia ma tulaga faapena pe a i ai le exemption stamp i luga o lau tusi folau Samoa, po o tusi folau Niu Sila. Ia pei o nai faamanatu a lenei vaitau o tapena atu i aso malolo Tavai. Tai ai i vaega faamanatu faamolemole lau Afioga Afemata, o isi vaega pe a ou te iloa sa ta faamanatu foi i se taimi ua mavae, o forms ia e faatumu aemaise lava tusi folau fou ma nisi foi o vaega. E i ai vaega foi e tatau ona saini e le Justice of the Peace ia po o se tagata foi lele, e lelei foi le manino lelei o le atunuu aua a le sao le tagata e sainia ia forms ia, ia o le a le taliaina foi le talosaga. Ia, e sao lelei lava Tavai. E lava i vaega eseese o le form lea. O le vaega taua la lea ua e saunoa i ai, e tatau ona faamaonia lou tagata i se faifeau, o se faiaoga, se tagata foi lea e aloaia ona tofiga, ia, ina ia avatu ai i lau talosaga ua uma ona faatumuina e tagata ia. Ia, ae fetuutuunai lava, e i ai nisi e o atu e matua le iloa, e le alu i se lotu, e le iloa, na o le nofonofo i fale ma tulaga faapena. E leai se se masani e fai le tusi folau. Ia, a fai atu foi e alu i se JP ma tulaga faapena, ia e i ai foi aiaiga o na mea, ina ia mautinoa e faamaonia lona tagata. Aemaise lava lenei vaitau ka vai ua e tatau lava ona tapena lelei ia maua uma faamaumauga ia mautinoa. Ia, e le o faia ni auala togafiti foi ia e maua ai sou tusi folau, ia ma e oo atu ai i ni tulaga i le tusa ai ma le soli o le Tulafono. A ia silasila totoa i tulaga na ina ia sainia e se tagata tulaga aloaia i totonu o le tatou faalapotopotoga ma tulaga i totonu o le tatou atunuu. Ae a i ai ni ia oo atu pea ma te feiloai ma faafuafua lea o se isi auala e mafai ai ona ma se i ou silisili ai ma tulaga faapena. Ma ou taupua i ai alu se lotu ia mafai ai ona faamaonia e faifeau. E tulaga faapena le fo ma fai pei ona e kau. E nei vaega taua ena e saunoa ai lea na ua piki atua foi lele exemption stamp pe na foi ia le process o le tusi folau ia ua laga eseese uma tau o vaega e lelei foi le nofo uta lelei o le atunuu a faafofoga mai nei ta faamolemole a Femata. E eseese uma tau o vaega ia ua a process le tusi folau ia lona taimi masani e kaugofie aku. Ngai lo kama foi le lakongia e manao o le tusi folau taeao. Ia e sao lelei ia tau a process a le taimi masani e $240 le tau. Ae ae tupu mai loa le faalavelave ae te fia malaga nei po o taeao, ia e fai la se taugata tavai. E oo lava i le 460, 440 le tau. Wow. Ia, o le ala lena e taua ai tele le silasila i lou tusi folau po o uia ai faafitauli ia. Ae le galo le tapa atu ua le iloa le tusi folau. Kasi la ia tulaga lana e uia ala o le Tulafono e tatau ona lipoti i le Ofisa o Leoleo, aumai se tusi mai le Ofisa o Leoleo e faamaonia ai o la ua lipoti atu ua le iloa le tusi folau. Ia ma tulaga faapena. Ma oo atu ai le atiliga taugata ona o la ua e manao i le taimi tonu lava lenei e faaaoga ai le tusi folau. O tulaga ia e tatau ona tatou liolio i ai, e taua ai tele le vaavaai ma silasila totoa i le tusi folau. Tasi lea aseta taulia i le tatou soifuaga, aemaise lava le tatou o Samoa e o i Samoa mo faalavelave e tutupu mai faafuasei. Faafofoga mai le atunuu sa saunoa le afioga i le Konsula i ai taimi e tapunia ai le latou ofisa mo malologa o le Kerisimasi. Ou te iloa o le a faailoa nai vaega i le tele o tatou polokalame foi o lumanai. Ia ae lelei le fua foi i ai o gaioiga a le atunuu. Ia oo atu i le taimi e tapunia ai le auaunaga foi a Femata, ia o la ua maea uma mea uma e manaomia, ia aemaise lava mea ia o faigamalaga foi i Samoa. Ia, sao lelei lava Tavai. Manatua foi le tatou ofisa e tapuni mo le 2 vaiaso. Ia, o lona uiga pe tapuni po o le aso, e le o mautu aso e tapuni ai, aua e faamautu pe a mautu mai ia aso malolo. E le gata i Samoa o Niu Sila nei, ia ona faatoa faamautu ai lea o le aso e tapunia aloaia ai galuega o lenei tausaga. O le a faailoa atu vai pei ona e saunoa, ia ae le o ia aso, masalo pe 2 vaiaso e tapunia ai foi e fai malolo ai le tatou ofisa. O le ala lea o le taua o le silasila lelei i tusi folau, ia ma tulaga faapena. Ae i ai lava le telefoni e faalauiloa i lea taimi, ia ni tulaga foi ia e faafuasei ma tulaga o manaomia ai lava le se faafitauli e tulai mai i le faigamalaga. Ae o le a faailoa mulimuli atu tavai i se polokalame o muamua. Malo, faafetai. Mo le faafofoga mai le atunuu, a o le i maea foi le polokalame ma le Afioga i le Konesula, o le a telefoni o lona ofisa e lelei le valaau i ai, e lava ai le taimi e talatalanoa ai. Ia faamalamalama le tele o nisi o vaega. A o talatalanoa i le tele o ta polokalame, o lo o faafofoga le atunuu e alaala i fafo atu o Aukilani. Pe i ai vaega taua o lea na e saunoa foi i se taimi, aemaise lava mea o tusi folau ma nisi vaega e manaomia, e mafai lava ona send mai ia mea o la e manaomia email. Ia e faigofie foi mo latou o la e taumamao ma Aukilani faamolemole a. Ia e sao lelei atu ai, faafetai mo le faamanatu mai i le tulaga lea. Afai e mamao ma Aukilani, ia e alofa foi i le malaga mai koe, Malie lava. Koe foi, koe foi mai, koe malaga mai i le taimi e piki ai le tusi folau. Aua o nei aso ua mafai lava ona fai i luga online. Oh, okay. E silasila i le i numera foi ia o le ofisa ma le latou email address. Ia, ona aumai uma ai lava lea o documents e manaomia mo le tusi folau. Ia faapena foi ma lafo atu e e vave a, ala fafo nei lava e mo taeao. Oh, okay. Ia lou tupulau pe a maea ona tapena, o le mea taua, ia atoa mai uma document e lafo mai luga o le imeli ma tulaga fesootaiga vave faaneionapo. Yeah. Ia, e foia ai foi le faafitauli o le malaga mai toe malaga atu. Ia, i tulaga i le faiga o pepa malaga. Ae le, e pei ona ta ta polokalame i lea vaiaso, ia o le kapega mamao lava. Yes. Silasila i lou pusolau. Yeah. Afai e mamao le mea o lo o e alaala ai, ia, ona lafo mai lea i luga o le fesootaiga vavave. Ia, e faapena foi ona process lou pusolau ma lafo atu. Malo faafetai, o manatu o le a faaiu le ta polokalame i lenei taeao, o le toatele foi o latou malaga mai Samoa mo galuega faavaitaimi. Ia, e le gata i lea, o le tele foi o oloa a le tatou atunuu o lo o faatauina i totonu o Niu Sila nei. Ia, o vaega ia ta te faamanatu alalofa ane. Ia, o le tatou sao lena aua lava le atinaeina foi o le tamaoaiga o le tatou atunuu, Afamata. Ioe, Tavai, e lagona le agaga faafetai i le lagolago i si o tatou atunuu i Niu Sila nei, i oloa o lo o auina mai fafo i faaeleeleaga a le aufaifaatoaga mai Samoa, aemaise lava i tulaga o talo, tulaga faapena, meataulima, o le elei, ia, o faigameaalofa i nei aso Tavai, a sauni atu i le Kerisimasi, ia, tele meaalofa o tatou oloa mai Samoa, elei, ia, o meataulima, o ula avala, o tulaga faapena. Ia, fai ai sau meaalofa i le Kerisimasi. Ae lagona le agaga faafetai ona le lagolago o si o tatou atunuu, ia, i le faatauina o oloa mai fafo, ae i oloa mai Samoa. Ae le gata foi i lea, ia, o le vaitau o lo o malaga mai ia si o tatou atunuu i tulaga o galuega faavaitaimi. Ia manatua e i ia e o lo o malaga mai i tulaga i vaitau o malologa o le Kerisimasi, ia o lo o i ai lava auala aloaia e mafai ai ona outou fai Kerisimasi ma nisi e malaga mai. Ia, a o le tuualalo lava ia e tau tuna tulaga uma, ia e tau foia ai faafitauli o lo o tulai mai, aemaise lava lava le ava malosi, ia o laau faasaina. I tulaga faapena, pe a maua le avanoa e fai Kerisimasi ai ma nai o outou aiga o lo o malaga mai galuega faavaitaimi. Ia, e tuualalo atu ai tatou te galulue faatasi Tavai ma si o tatou atunuu, ia aua lava lenei polokalame taua o lo o manuia ai aiga, ia aemaise si o tatou atunuu i lona tamaoaiga. Galulue faatasi lava, ia, i le tatou Malo ma le tatou atunuu i tulaga faapena. Ia, pei se tuualalo atu lea i tulaga lea i tatou galuega faavaitaimi, ia aemaise oloa e auina mai i lenei vaitau. Malo faafetai tele lau Afioga i le Konesula, tatou malo foi i Samoa Niu Sila nei, ia, mo le tele o nai vaega taua ia ua faailoa foi lenei foi taeao. Mo le faafofoga mai le atunuu, e avanoa lava le Afioga i le Konesula ma lona ofisa, tali nisi o fesili, lava le taimi e faamalamalama ai tele o nisi vaega pe a valaau ane i le 3 0 3 1 0 1 2 mo tatou na i Aukilani, ae valaau mai i fafo atu o Aukilani, faaaoga le code number 09 3 0 3 1 0 1 2 ona maua ai lea o se fesoasoani mai le Afioga i le Konesula ma lona ofisa. Faafetai tele lau Afioga Afamata i lenei taeao fou, manuia faiva o lenei aso. Ia, faafetai Tavai, aemaise foi le tatou leitio, ia manuia foi le feagai o le tatou atunuu. Tai. Ia, tofi ma tiute o lenei aso, toe feiloai foi i le vaiaso a sau. Ia, faasoifua ia Tavai. Soifua ia.